Nipi zingni, October ni 7. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Zekhariah a lian 4, a neu 1 pan 7. Topa in hih bangin thu gen hi. Nangmah vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin nangah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Zekhariah a lian 4, a neu 6. Mawtaw sunga Lai Siangtho bute. Andrew mawtaw Volkswagen pen kikhawlsakin palikte ama kiangah pai phei uh hi. A beisa a thu ngetnget teng mah ngen kik hi. Pasian, leitungah na om lai mittawte mit na vaksak hi. Tu-in mitvakte mit tawsak in, ci hi. Palikte in mawtaw sung zong uh a, ahi zongin van sunga Lai Siangtho bute tawh kisai bangmah gen lo uh hi. Andrew in Lai Siangtho nei lo mite kiangah tuate puak dingin a mawtaw tawh gamgi kantan hi. Andrew Van Da Bijin ahih kei leh Brother Andrew in Pasian sawl nasep pen a piang thei lo ding tawh kibang, Khristian biakna a kiphal lo gamte ah Lai Siangtho puak ding cih pen Pasian vangliatna sim loh muan dang nei lo hi. Laitan sangpi le sum le pai nei lo kisa ahih manin mi nautang khat hi lel ing, hih nasep pen mi khempeuh sep theih ci den hi. Tuni-in ama photkhiat Open Door International kipawlna in leitung bup-a Jesu ading bawlsiatna a thuakte huhna pia hi. Judah gam a uk Zerubbabel zong tua dan a piang thei lo ding tawh kibang nasep ngah hi. Judahte in saltanna pan a ciah kik khit uh biakinn lam kik ding cih thu hangin thanem uh hi. Ahi zongin Pasian in mihing thahatna vangliatna muang loin ama vangliatna a muan nangun phawksak hi. Pasian in muh tuam khat tawh Zekhariah tha pia hi. Tua kima olive kong pana olive thau tawh kivak meivak musak hi. Tatsat loin sathau piakna tawh meivak a kuan bangin tatsat loa hong pai Pasian vangliatna tungah Zerubbabel le Israel mite kingakna bek tawh Pasian piak nasep zo thei ding uh hi. Pasian tungah a kinga eite in zong amah muangin sep ding hong kisawlte sem ni. Kha Siangtho Pasian tungah bangci kingak ding? Meivak ading sathau a sik olive kung muhtuamna in tha hong bangci piak hiam? Kha Siangtho Pasian aw, nangma tung bekah hong kingasak ta in. Amen.